Hila, hiba thapchi arangcheh la, ihsa pümchi danü nü konang. Yutsirü ko yutsilarüti, dikehrü ko dikehlarüti, alirü, ailümrü, aza azi khütoi ro pümnü liro, akhudiba nührü apüm khyang, jingring amüla chire, Tsingrangba-nü hiba yanglih atsa jücho nengdang Tsingrangba khyang anengse jünü thapchi külüprüti künyangsehnü nührü bete shemüsunü yare. Chah chatingde longminü lümchire. Bekhyah khüdula hila yade turüti adrong tsü nguchoba chingilang arüh tsü müngure tsü asi thrizarü lazarü amünyi sü khunuti ngude. Mütozah longmi sehnü Tsingrangba khyang anengse jünang. Chingilang ihsa te I nengdang pathsa throcheh yobang konang chomüchinungba nührü bete shemüsunü yare. Yochoro sang ihsa limih Sangtamrü limih apüm la hiba pathsa khacheh throrüti nengdang jingring jüba te aronü dangkhidangnang nyümong lile. Ihsa yusla pohki lithro apüm la hiba thapchi kyonü yade ihsa tsü hiba thapchi kyonü mungnü yale. Hütsüde aronü yochoro tsü te ihsa pümchi la ko sopo lanü yochoro tsü arüh nyi mükyüpa münga lanü asürü arüh thüre dashi limih tenü khutsiko. Ade arüh nyü thünye akyashangrü yola li dikehkonü kyashang kyonü lile, ade arüh nyikeh, ade dikehnü yale, Tsingrangba rü lümcho tsü khülang, ade sü arüh yuchicho aichinang, arüh nyi müyamünga chakang, ade sü December khütala ordain thsanung, arüh survey kyo yale konü yuchinü yale, hütsünü mütozah Tsingrangba-nü ihsa kang nyüreba thünye keh, münyi sü 80 years below khütala, ihsa khyang Reverend ti adrong müwajüde Tsingrangba khyang anengse jüre, akhudila, abi dikehba la, khütang shizinü chuti khyünung thsanü lide du Reverend Chaba ihsanü nguko tange chenge surola. Asurolangrüti abi threza bekhyah, laza bekhyah, abi ta tsizi bekhyah, jünung ade khing khüdula jonü ronü yale. Hütsünü mütozah Tsingrangba khyang sü nengse jüre, ashi mükong te sü künyangre. Ihsanü khode lümthingrünü khacheh throrü, khacheh throrü khülang, khacheh throre khülang, pastoral license tsü ihsanü khütang confusion minü, münyichehba minü lire, tange khode ihsa khacheh throrü, Reverend khode ihsanü ordain thsarünü, asü kongla hiyonü, hütsüba Reverend tsü bikonü züdure, asü khincheh, hütsüta amüsala abi yo Reverend title tsü bire, pastoral license ihsanü khode abi dikehnü yaro, abi chah dikeh, tingchehcho aichi atsa abi dikehcho alingnü abi khyang license jüre, ta abi khode pastoral ministry lanü akyashang khero, hütsüba license thali ashi mükong khyang submit thsare, ta apu ko abükyü tsü hütsüba license biba akyashang khenge, thalinü lithro pala continuation thali dikehnung thsa khüla, chenge lithro khüdula akyashang khyako, aronung pari khüdula dikehnü müchikehtanü wükhüla, license submit müthsakonü, müchalikonü thali continue thsanü hütsüta würe konü, ashi mükong khunü ihsanü nyichehchoba hütsü ihsa te majority te sü tsisare, hütsünü ihsanü ala nyichehko panü longtire. Hütsüde aronü, hiba ordain thsaba hiri ihsanü sobola ngude, arüh khyang tsi atamata müire konü ihsanü ngunü lile, hila thranü lile. Ta lümthingde, arühnü yo, lümthingde, hiba hi tsü khodenü dikehcho ihsanü sobola yochoro sü, kang thüre anyüba, hajar anyüba thüre anyü achangkalang king, arüh throzi meeting pümnü, hiri throcheh khacheh throrü khyang tsü ihsa ashi mükongnü tsü, müyurüti ningnü sü, müinung atsalang khüdu mah-o konü, arüh atha throzi lümthanü, kang hajar anyüba thüre achangtinü, thüre anyüla, achangkala thaptako atha throzinü, thüre asang kangtinü, arüh khyang kangla, tsimünga lanü jonü dikehnü rocheh konü yore. Atsiba kang tashinang, sobola hajar asang zile, tange sü atsiba kang tashinü la hajar asangba tsimünga. Tsimünga lanü cho dikehcho, atsiba kang tashi lanü hajar asangba tsimünga, hütsüta ati tashi la hütsüta jonü yale konü, hütsüta sobo konü ihsa khyang nyichehsohre, hütsüde aronü, ihsa tuensang la liba, müyurü chahnü dikeh konü, lithro pümchinü, khütang nyichehchonü, hiri khacheh throrü tsü müinung atsalang e konü, arühnü, lümlong atsauba, anyichehba lanü ihsa lithronü tsü, ihsa lithro lanü khüiba khacheh thro liro, Reverend Doctor Younger, abi ihsa Jubilee ninglanü, atsiba kang January dinü, Atsiba kang January dinü chonula 5000. Ashimükong 3500, tangi ihsa lithronü 5000 atmi amüsala tapnungba tapnü yale. Hütsükonü ihsa müyurüti apüm te lithronü khüta nohlüm khero, chünye ihsa lithronü nohlüm atsa kyoyaba chah chakhikonü, ashimükongnü tsü, kiching kyu nyecharo nyezatula liba lithro apüm te, tingsang lithronü hütsüta nguchi yalenü konü sobonü, hütsüla chakhikonü adesü nguchi atsa nguchinungba, lithro te müyurüti te sobonü yale, hütsünü mütozah, lithro yola tsü, chakhikonü ihsa müyurüti neng tsü, lithro rükang thraze thsarü atsa khüdu thsanung, nohlüm kherü atsa khüdu thsanung, chünye le ihsa Reverend Doctor Yang rükang du chonü yale, tangi tsü, Tsingrangba rü lümchung thsakhang ade, arüh nyinü liba rükang tsü, nohlüm atsa kher thsanung tsü, Tsingrangba-nü yanglih atsa müwajüng ko. Hütsüba anyichila ihsa müyurütinü tsü, abi yanglih nengdang thsanungba, hiri khachi throrü nengdang thsanungba, hütsüta mütozahnü, nohlüm atsa khenü konü, hütsüta chomüchire. Tunüo khülang, ihsanü lümchingde, yungpi khingkurünü, nye athrerünü nye adela yungpi kangre. Yungpi kangrünü, yungpi atsa nye, amütsa nye, khode yungpi hütsü tsü bichiro, hütsüba yungpi bichide, müyurü apümnü lümtsüre, ko yungpi püm kangba apu abükyünü mii lümtsüre tsü, ihsa yo, mütam atsauba la, nyitsarünü ngucha, thingkehcha ihsanü hütsüba yungpi pung tsü mütongkeh konü, la khula la rü apümnü thingkehcha atsa thsa konü, ihsanü hütsüba yungpi khunü atsa atsa sore, ihsa ku atsa atsa sore, ihsa tsü atsa atsa sore. Ta hütsüba yungpi tsü khode bikarünü, hütsüba yungpi tsü khiyo konü anang nang khüila thiyo chabirünü, tu suro la lirünü, kitirü a sobirü, o azanü rürünü ihsanü mümüdhe konü, hütsüta khülu tsu biba, ihsa yungpi kangrünü müdhenü lile. Hütsü kyonü, ihsa chünye khachi throrü, tsurüti, Reverend ti, amünyi tsü, chikirü ko tikehlarüti, khachi throrü yola müzinge tsü, arüh tsü tsü de, arüh nyekhe tsü de, arüh chah, lümlong atsa, arüh threza de, arüh pümdrong tsü de, ihsanü arüh kang, khütang thingkehcha arüh nyekhe atsa khyakangba, arüh lümlong atsa, arüh su atsa ihsanü khyakangba, arüh shizi rode, arüh shizi rode, arüh akyashang khyakonü pümde, ihsa müyurütinü, ihsa yutsirütinü, la khucha ihsanü chodanung mii nü, ai, khüta lirorü konü, ihsanü, nyübong yuva khüdulanü chodanung mii nü, ihsa müyurüti, sumüzeba müyurü adrong lile, hütsüekonü, ihsanü khüta, arüh nyekhe atsa thsade, arüh lümlong atsa lide, arüh shizi müthsade, arüh khyang chingring jücho, arüh kongla müzüdu tashi, arüh khyang chingring jükhala, nyümong khüdu künyangre konü yoba, yutsirüti amünyi tsü müyurü yola, nü ih khüdu thsanung ai hütsünü. Mütozah, hiri khachi throrü yola, lakehnü, tikirü tikehlarüti, nyechiro nyezüdu, Sangtam lithroti la du mah, tangi ihsa nyitsarü, parü nyitsarü mah, tangi nyi khütoi Tsingrangba rü lushulanü, tikeh konü akyashang khyaba liro, arüh khyang lede, ihsanü arüh, tikehba bekhyah khüta chingring jücho, hütsüba chingring jüba tsü, müza konü, müchangka konü, lede chingring jükhalang, Tsingrangba rü chingde ala amüwanung thsanung mah-o konü, mütozah ihsa müyurüti te hütsü chomüchire. Hila, ih nengdang pathsa throcheh yobang, ihsanü khütang tsitsanü yonü lile. Khode, yunanü, ih nengdang pathsa throcheh yobang konü, yoro, hütsütade, ihnü changnanü müwenü, nührünü atsauba, Tsingrangba rü yanglih nengdang, dikehrüti nengdang, amünyi ihsa tsuzarü nengdang, ihsa kukhi nengdang, ihsa yo society nengdang, tu pathsa throcheh yobanung atsalang liro, hütsü apüm tsü nühnü atsi tsauba lanü, ala tsa lanü, nühnü nyichehnü, nyichokoba ihnü lungtire, khütang tsangzangnü changnanü müyonung, tangi tsü chingilang, ih nengdang pathsa throcheh yobangba tsü, khachi throrü nengdang du mah, dikehrü nengdang du mah, amünyi tsü ihsa müyurüti nengdang, akhizarüti du nengdang du mah, tangi tsü ihsa atümungnü, yurüta konü, Tsingrangba rü nengdang, khachi yoba, yobanung nengdang, yoba tsü, nohlüm kherü khüdu thsanungba nengdang, ihsa nyipa müibinü, nyichehnü nyichonungba mükapnung. Yochoro sü, pathsa hiri khachi throrü, dikehrü, dikehlarüti nengdang ihsanü, arüh khyang tu nguchinung thsadaro, amünyi sü, arüh nengdang tu yoro konü, ihsanü Tsingrangba yula khode dhingnü, hila khütang tsitsanü yonü lile. Tsingrangba rü dikehrüti, Tsingrangbarü dikehlarüti khyang, Tsingrangbarü yolanü khütang tsitsanü ihsa müyurüti te nyichehnü yochorosü, chüngyang ihsanü nyichonyüba tsü, arüh khyang tsü ihsanü jingring jünung, arüh dikehrü, arüh dikehlarüti khyang tsü, arüh khyang jingring jünung chatale, arüh yocho nyinung chatale, arüh khyang khakhu tsü jünung chatale, hütsü du mah atange tsü, lüpchola arüh khyang dangkhidangnang lanü, amünyi tsü arüh khyang nyümüse lanü ihsanü ngelinung chatale konü, Tsingrangbarü yolanü khütang tsitsanü yonü lile. Hütsüeko nü ihnü alang khüdu khyang lang khüdu, ala tsü alangnü tsüta yonung. Khüdiba la, khüdi ihsanü Ibrirü chati akhi 13, arüh 17 la thingnü hila ta yonü lile. Nührü langnürü yocho nying. Nührü langnürü yocho nying, arüh yuzeng biching, arüh dikehba nengdang, Tsingrangba te yuzi jünung lichonü, arühnü mükyashangba, arühnü mükyashangba, nührünü nyare. Ihsa dikehrünü mükyashangba ihsanü nyare. Nührünü arüh yocho nyikhang. Ihsanü arüh yocho ihsa dikehrüti yocho nyikhalang. Arühnü arüh nguchi künyangsehnü nguchinung. Ta hütsü mahkhang arühnü wase du nguchinung ko hütsü nührü nengdang tu müjingchonung. Nührü nengdang tu müjingchonung. Ihsanü arüh yocho nyikhalang. Ihsanü arüh athalaba la tsikhalang. Ihsanü arüh khyang jingring jükhalang. Ihsanü arüh müikhalang. Arühnü, ihsa arühnü künyangsehnü dikehnung eko konü yore. Tuekonü lümjingde, ya hiri lilila amüdhela lümjingde. Arüh, ihsa tenü, arüh apohkiba thsanung kohle ko, lümlong la thsange, lili la thsange, kuthsi la thsange, amüdhe, akhi amüdhe la thsange, nü tenü apohkiba thsanung kohle ko, ta Tsingrangba yulanü yoba tsü, abi tsü Tsingrangba-nü throchehchoba lile ko, Tsingrangba-nü throchehba tsü hita tu throchehchoba mah, arüh yo responsibility, arüh yo nohlüm phamüling mii nü lile ko, arüh yo phamüling adiuba tsü tuo khalang, ihsanü nyare. Hiri dikehrü, dikehlarüti, khachi throrütinü, ihsanü nyare ko, hütsüekonung, arüh khyang künyangsohnü, arüh jingring tranü, arüh yocho nyinü, arüh khyang hütsüro sü tamükhi müngunü, konü, Tsingrangbarü yulanü Ibrirü chati akhi 13, arüh 17 lanü, khütang tsitsanü, ihsa müyurüti te hütsü yore. Hütsüekonung hila chakehkonü, ihsa müyurüti te, hiri dikehrü ko dikehlarüti khyang, khachi throrü nengdang khyang, ihsanü jingring, arüh yocho nyinungba thsadale, arüh khyang jingring jünung thsadale nunü konü, akhudiba ihsa te tsü yonyire. Arüh khyang yocho nyiba, jingring jüba tsü, willingly, yocho nyinü, lunglüm khüdi künyangnü ihsanü yocho nyinü, yuzeng nü mah ko tange sü, ihsanü künyang, willingly ihsanü künyangsehnü parü khyang, mükhakeh konü jüchoro sü, ihsa dikehrü, dikehlarüti khyang, arüh yocho nyinungba, arüh khyang khakhu tsü jünungba nengdang, arüh khyang ituro sü, mükhakeh konü, müchamcham konü, mütsungli konü, arüh khyang jingring jang konü, Tsingrangba yulanü, khütang tsitsanü yore. Anyüula, arüh khyang jingring jüchode aronü, arüh khyang hütsüro sü, ihsanü, thrüze thsanung, tulanü thrüze thsanung, dangkhidangnang la thrüze thsanung tsü khütang atungde lile. Khode ihsanü Paul nengdang lümthingrünü, Paul abi arang yo khula lide mii nü, Paul tsü ihsa abi arang yo khula lide re, abi müyurütinü, te abinü, ih nengdang dangkhidangnang thsanü konü yochoro sü, müyurünü abinü yochoro sü abinü, abi khyang dangkhidangnang choro sü abi, arang yo khula linge tsü abinü, Tsingrangba yusi atsa tsü soboche konü ihsanü Tsingrangbarü yu, riwürü chati la ihsanü ngure hütsü kyo. Ihsa yo dikehrü ko dikehlarü. Arüh sü, khübinü lang atsa la tsire ko, khübinü lang amütsa la tsire ko, khübi tsingkhi nyübong rore, khübi nyütsare. Suro atsa amütsa la dikehnü wünungba lile ko dikeh yale, hütsüekonü. Ihsa dikehrü ko dikehlarüti nengdang. Lede bekhyah ko bekhyah atümung la. Ihsanü dangkhidangnang la. Arüh suro atsa amütsa la tside. Lang atsa amütsa la tside. Ngatsehnung lanü, thsamenung lanü, chomenung lanü, amünyi tsü sumüzehnung lanü, lüpcho lanü, Tsingrangba-nü khümchojang konü, dangkhidangnang la, thrüze thsanungba tsü, nü yo nohlüm khüdu lile konü, anyüula ihsanü hütsü nyichonyire. Asangla, mütozanü, ihsanü nyichonyeba khüdu tsü. Nyitsarü adrongnü, Dikehrü dikehlarüti nengdang khütang criticize thsare. Arüh mükhi müngunü, amünyi sü arüh khyang nyümütsenü, hütsüta yuchoba adrong thsare tange. Tsingrangbarü yulanü khode ihsanü dhingrünü, Tsingrangba dikehrü nyümba, Tsingrangbarü dikehrü mükhi münguba tsü chokehchola ije yang rore ko konü, khode ihsanü Khidi sho chati akhi 12 la dhingnü hütsüla khütang tsitsanü ngure. Khode hila Tsingrangba dikehrü khyang nyümba, Tsingrangba dikehrü mükhi müngurünü hütsüla, hütsüta Tsingrangbarü dikehrü nyümba amii tsü ihsanü khütang tsitsanü khode Khiding sho chati akhi 12 la dhingrünü hila ihsanü ngure. Mariam akang, abi akang la tu dikehcho, abi akang la tu suro mütocho, hütsü ihsanü ngure, ihsanü, ihnü mükhi yonye, khode ihsanü Khiding cho Numbers chapter 12 verse 1 lanü khode dhingrünü ihsanü tela ngunung. Abi akang la, abinü Mosa mükhi müngu, mükhi müchocho, ai, abi tu, abi tu, konü, abi mükhi müchocho, kunü, abi akang la, hütsüro tsü müphirü karonü, afü tsü shurü ro sü thruchoe konü ihsanü Bible kunü ngure. Dikehlarüti tsü, Tsingrangbanü throcheh konü, Tsingrangbanü arüh khyang müyachah konü, Tsingrangbanü ninglanü arüh yarünung, arühnü chode, arühnü langnüde, ihsanü yocho nyinü arüh khyang jingring jünung chahku, arüh khyang nyüm khülang, arüh nyüm mütse khang, arüh khyang chokehchola jükhülang, arüh ihsanü la arüh khyang chokehchola jüre, ihsanü la arüh khyang nyümre, tange sü in return, thali loliba tsüla, hütsüba yu tsü ihsa du kyonü, ihsa du amümüwa chokehchola tsü ngurenü. Hütsüekonü, ihsa dikehrü, dikehlarüti khyang, hütsüta münyümnung thsatale konü ihsanü ngure. Mütozanü, ihsa dikehrü, dikehlarüti yuje chonü linungba nengdang, khode Riwürü chati akhi 10, akhi 3 arüh dhingnü Anania ko Sapphira yo, yukheh khunü mii ihsanü ngure, ihsa kulang mo konü ihsanü dhingnung. Amüyula, khode ihsanü lümthingrünü hiri dikehrü dikehlarü khachi thorüti nengdang, ihsanü lümthingrünü arüh khyang, arüh yo, arühnü Tsingrangbarü yanglih nengdang, khakhutsü jüba, arühnü Tsingrangbarü yanglih nengdang, müsi chonü, akang bekhyah atümungnü, khakhutsü chonü dikehba, langnüba, wüba, choba, nguchiba, hütsü tsü, ihsanü recognize thsanung thsatale, ihsanü arüh kheba, nyitsarü adrongnü, ihsanü, arüh tsü super power ro tsü lümre, arüh kyaba kheba le ihsanü müngure, tange arüh khyang mülangchaba du adrong thsare. Tange parü Tsingrangba yulanü yochoro tsü, arüh khyang mülangchanung müli, arüh kheba, arüh palümba, amünyi tsü arüh müyaba, arüh lümdanüba nengdang, ihsanü nyichehnungba, ihsanü dhingchehnung thsatale konü, hütsüta amüdherü khunü hütsüta yore. Bekhyah khüdula, ih dikeh ya bekhyah. Khümüdeo chünye surola ihsa dikehrü dikehlarü tsüba suro liro mülirünü mümüdhe. Tange ihrü dikeh yaba bekhyah lala, ihnü lungtiri ya temi same situation la linung thsae konü. Khode November, December, October, November ronü, yüpnge müyüpsehba suro mütore. Ang ala tsü full time rü. Yüpnge müyüpsehre, report chanungba mah. Amünyi tsü kang changka la tsati meeting linungba mah, agenda alang thare ronü mah, müyurünü khechonung mükhechonungnü, amünyi tsü ihnü nguchiba hi tsü, arühnü nüko chingnung müchingnungnü, tunü alang thare atsa mütsa lümthingnü ro, müyüpsehba lümdanüba suro mii adrong mütore. Hütsü du mah, tange khiyo alang thare la, lümdanü lümkatsa phamüling adrong lire ko. Ihsa müyurütinü lümre. Dikehrü dikehlarüti la, pastor, pastor ni la, full time rü la, amünyi deacon board la, jingzati la, tu lümdanü mülikonü, arüh künyang tsunü dikehre konü ihsanü lümre, tange sü, nyümong khüdu abi pümyaba pümchi la, nü mütrarangba dunü, nünü müdhenung. Ai, kyalanü dikeh konü amülachi, lithro la, aning trayonü dikehrüti apüm arüh yo, palu, palu yo, phamüling lile, hütsüekonü, arühnü dedicate thsanü, khakhutsü chonü dikehba hi tsü, ihsa müyurütinü, hütsüro tsü, nyichehnungba, ihsa müyurütinü, dhingchehnungba, thsatale konü, amüdherü khunü, hütsüta, ihsa te yore. Amüngaula, mütozah ihsa te yonyüba khüdu tsü, ihsa müyurütinü, ihsa dikehrüti, ihsa dikehlarüti nengdang, hiri khachi thorüti nengdang, akohbe yochoro tsü, arüh khyang nyümnungba, arüh mütsa chonungba, hütsü du mah, arüh khyang adesü dangkhidangnang la thüze thsanungba, arüh yocho nyinü, arüh khyang hütsüro tsü, arüh khyang ihsanü chutsa la amüla thüze thsachode aronü, arüh yo needs tu liro, arüh tsüta tu liro, ihsanü jünung tsüta, provide thsanung tsüta le konü, ihsa müyurüti te, amüdherü ko wakha thrarü kunü hütsüta yore. Hütsünü, ihsanü arüh khyang, arüh yo tsüta tu liro, müyo ihsa, chenge limih la lümchingde, ihsa atsongrütinü nü konü, department papa papa la, apa department la la, chonsi, ya, yere thanyang thsare, tange teacherrüti lümchingde, khürü la like milang minü liba, professor, lecturerrüti, amünyi tsü graduate teacherrüti ta, khürü la tsüta chochi tsuba minü lire. Ha, chochi azaunü sangre yere thanyang rore liba minü lire. Chenge, chakang ihsa lithro la, khütoi tikeh konü tsuyaro mümüdhe. Tange bekhyah khüdu la, ihrü bekhyah la, 5000 lanü dikehcho. Tsü ming chungrale, iyo chochi ako 56 thade, ihnü bekha, wa, iyo chochi chungpe, ihnü lümko 1000 nyethsanung. Wa su lio sede, i chochi chungpe konü, i bekhanü nyekhachoba. Hütsüta dikehnü rore, ihsa, tsi hajar nyere kure, lakh tsi ihsanü chonü shia ihsanü nguba, ihsa tsuzarü, amünyi ihsa kukhi, ihsa tsüta, ihsa nü tingke müchichire. Ta ihsa dikehrü ko dikehlarü alaa tsü full time dikehrüti, arüh tu khüta liro, arüh tsuzarü minü, ihsa tsuzarü khüiba la khiro, ihsanü müdhenü lile. Arüh tsuzarü sü, ihsa tsuzarü tu khero, arüh sü tsü khenung mah do. Amaro, arüh tsuzarü la pacha, hütsü mükhenung eba using la mah mah do. Ihsa kheba denü anyeshinü alaa arüh tsü khenungba tsütale. Tunüo khyang arüh jingki atsa mükhekhalang, arüh tsuzarü khyang jingki atsa mükhekhalang. Sangtam pastor ba nitpü, Sangtam pastor ba tsuzarü, Sangtam ba, Sangtam lithro la, dikehrüti, kukhi la, hütsüro sü lile konü münyo tingde nü i Sangtamrü mah do, hütsü ihsanü mii mükhapnung mah do. Ihsa denü anyeshinü asangchinü arüh tsü linungba. Arüh chonsi arüh tsuba la, arüh khüta liro ihsanü mümüdhe. Ta ihsa liba alu keji khüdu, tsi thanyangnü liba arüh sako tsi thanyangnü chapa lire. Hütsüekonü ihsa USBLA pu ki dikehrü ko dikehlarüti, khachi thorü, ade 3050nü, arüh kukhi khürü la, kukhi khüta, arüh kukhi khüta liro ihsanü müdhenü lile. Khüta akang linung, chenge de khingkurüti. Perfume khüdu minü 9000nü liba minü lile. Amünyi sü ihsa yo cream khüdu minü 3000nü liba khingkurüti minü lile ko. Athrerüti jingkham khüdu, athrerü jingkham lide, athrerü la lede mülinge arüh jingkham liba tsü 2000 pohki yo jingkham mühle. Ihnü longtire la athrerüti pümrü apüm tsü 2000 milang khamrü du thsanung ko. Tange ihsa turüti, ihsa dikehrüti, khürü lithro yangdong la la, hütsü 2000 abi whole month yo chochi minü lile ko. Hütsüekonü ihsa müyurütinü, hiri dikehrüti, ihsa lithro lanü dikehkonü, ihsa tapi lanü dikehkonü, arüh khyang, arüh yo needs tsü tu liro ihsanü provide thsanungba tsü, ihsa yo responsibility lile konü, amüdherü ko wakha thrarünü hütsüta yonü lile. Hütsüekonü ihsa yuchirü du mah, yuje ang konü, latsi thsanü nyirü du mah, tange sü nguchi kang nguchirü khüdu thsanungba nengdang, Tsingrangba-nü ihsa te kangre. Hütsü chah lagenü atharo la mütozah ihsa te yonyüba khüdu tsü hi yonyüre. Arüh sü, arüh dikehrü, arüh te ihsanü thsanü chodang. Arüh te thsanü chodang konü yonü lile. Ihsa müyurütinü müthsanü chodare rüba mah. Lung müthsazi chorore nünü mah. Tange sü, dikehrü ko dikehlarüti khyang jingring chonü, arüh te thsanü ihsa mükünyangnü linge tsü, künyangnü romi tsingsenü chodang konü. Arüh khyang hütsüro tsü tsüba level la tsüba jingki la arüh khyang jingring chang konü amüdherünü yonü lile. Tunüo khülang ihsa phamüling khüdu du lile, arüh phamüling anyü linung. Ihsa phamüling münga lile, arüh phamüling thüre linung. Ihsa kukhi khüdu yo phamüling e, tange arüh lithro khüdu yo phamüling. Lithro la nü müling ih müling lirüba mah. Yangdong adrong tsü palong konü lithro khüdu yo phamüling tsü hiri dikehrü ko dikehlarütinü hirüba lile ko. Amünyi tsü lithroti la ashimükhong la hirinü hinü yaleko. Hütsüekonü ihsanü arüh khyang jingring chonü, atsauba lanü ihsanü arüh khyang nohlüm khyonü chodanungba du du mah. Tangi tsü arüh khyang yochoro sü arüh khyang jingring chonungba, arüh te chodade, tu yunü choda khürü la khütang tazü mükhümnü chodaba nyitsarü minü nguko ko ihnü. Dikehrü dikehlarü bete tazü mükhümnü. Chenge ihsanü arüh bete tazü mükhümnü ngusohre. Tangi sü hütsü yo return tsü tu ngunung nünü ihnü müdhenü Bible la khode ihsanü thingwürünü. Ahi azengtacho la yangthsarü shiti la Samuel shiti la khode thingnü khütang dikehrü dikehlarü khyang tsünü mübichicho. Amii tsü ihsa khyang tu chokehcho la nguro, hi azengtacho la ihsanü ngure. Hütsüekonü hiri dikehrü dikehlarü, nütenü atsa amütsauba, nütenü ailümba, nütenü amümüdheuba thsanung kohleko, tangi sü abi kang nyümong khütoi ihsa langnürü thsanung, kang nyümong khütoi nünü nyarü khüdu thsanung, hütsütabe ihsanü jingring chonü, chenge dinü dikehkonü, ade dinü dikehkonü, amüsala arüh khyang jingring chonü dikehnungba, amünyi sü, adüro sü, bichinungba, ihsa te amüdherü kunü, hütsüta yore. Athengyola, mütozah, hiri langnürüti tsü sü, chalang tsü ileko, konü yonyire. Arüh sü nyitsarü tue, arüh sü akang tue, arüh sü sako ihsa ro sü nyitsarü konü lirüba tue ta. Arüh ba tsü Tsingrangbarü lushu la yachonü, ihsanü thüre chode arühnü khüdu chonung thsakangre. Ihsa thüre wade arüh khüdu wanung thsakangre. Hütsüekonü, arüh tsü chalang tsüreko, arüh khyang sü, hütsüta nyichehjünü konü ihsa te. Khübila nyitsarü thsachonü, khübila müchi müchamba sü lireko, khübila thsamireko, khübila chomireko, khübila hütsüro sü sumüzeba suro sü mütoreko, nüko ihsa müyurünü nüko müchingba suro sü mütonungko, tangi tsü ihsa müyurünü, nü ih kyoba, nyitsarü tunungrü, hütsüekonü, 100% arüh chahnü expect müla ihsanü müthsanung tsütale. Nü khüitanü abi sü tsüta due, ih khüitanü abi sü tsüta dunung, ihsanü arüh khyang humanity yolanü, nyichehjünung tsütalenung nü konü, ihsa müyurüti te, hütsüsü ihsa te chomüchinyire, hütsüta lakehnü, khode ihsanü lümthingrünü, nengsekhi sipa münga arüh, thüre münga la khode ihsanü thingnü, hila ta yonü lile, nengsekhi sipa münga arüh, thüre münga la, hila yoba tsü, Ih dikehrü khyang kheh tatha, ih dikehrü khyang kheh tatha, tunüo khülang abi khyang kheh, ihnü throcheh yobaba hiri khyang kheh ta khülang, ihsa nengdang amümüwa nue konü, khode ihsanü nengsekhi sipa münga la thingnü, ihnü ihsa atümung nenglanü ta khinung. Sipa münga, arüh thüre münga la ta yonü lile. Athrochehba, athrochehba ih dikehrüti, tathsa kihcha, kheh tatha mah konü, tathsa kihcha. Ihsa müyurüti te, Tsingrangbanü hi yoroba lileko. Arüh khyang, tulanü ihsanü thsakehchonü yaro, tulanü arüh thsakehnü yaro, ihsanü müdhenü lile. Tangi Tsingrangbarü yulanü yoba tsü, abinü throchehba nyitsarüti, abinü throchehba abi dikehrüti khyang, tathsa kihchanü konü, hütsüta yonü lile. Hütsüekonü mütozah ihsanü hiri apüm la müza mükinungba ihsa te nyichehsohnyire. Yanung kore nünü reyangchehba, atha khanung lümre nünü, abinü atha khanungba. Khümüdiyo chenge David yangthsaba tsü, nü ih thsacheh nünü. Ai, hiwinü ih müpsehnung, ihsa yu khüdu minü ihsanü mükohpehjürü mah, ihsa müngulang yuchicho minü, mülang mükohpehjüchehba ihsa. Ihnü nünü, Saul yangthsaba tsü ihnü, ade tsü ihnü müpsehnung, kingsehnung, külüpchanung epü, ihsa kheh la zürode tsü, hütsüro sü külüpnung. Tangi tsü, David nü khütacho. Anyibi dashi abinü, hiba Saul yangthsaba, abi kheh la chatba linge tsü. Abi yüpchalanü lide, abi sabai de apüm yüpchala, hütsü minü, abi müpsehnung rode, kyüsehnung yangchi rode, ko langla kyashangnü lide. David nü abi nguchoba. Ai, abi mononü. David yo mononü. Abi khyang te rüchirünü. Saul yangthsaba ihnü nü müpsehnung yangchirü mah rang. Ade bekhyah tsü, tsatsa tsü mah do müpseh. Kyüseh konü abi riwürü, abi khanglang rüchirünü ta yocheh tangi tsü. David nü tu lalingcho. Abinü ih kyüsehnung yangchinge, abi tsü Tsingrangbanü throchehba yangthsarü khüdue. Ihnü abi chah kheh thaba khülang, Tsingrangba mükünyangnung, ko ih khyang chokehcho la jünung e konü. David azarü thsange, abinü hütsüba anyichehlanü, David khyang Tsurü yangthsaba tsü müpsehnung müli abi tsunorü du. Ihnü roba abi mümüpsehchoe konü yuzi thsanung nengdang abi yo akhudiba tsü shah müchapcho bi konü tsichoe. Nünü hi müpsehnung ya chinge, ihnü nü yüptsala lide. Amünyi nü la ko tside ihnü hi nü müpsehnung ya nünü kohcheh dange sü hi yuzi lile ko konü akhudiba abi chahnü shah müchapcho khyaba yuzi. Anyüula abi tsunorü hi tsichaba hütsü yuzi khunü thsacheh ko. Hütsüekonü ihsa müyurütinü Tsingrangba-nü throchehba yangthsarü du mah. Tsingrangba-nü throchehba tikehrüti du mah, tikehlarüti du mah. Tsingrangba-nü throchehba hiri langnürüti khyang ihsanü jingring jünung khütang atsalang lile. Khode ihsanü arüh khyang jingring müjürünü hütsüba chokehchola hütsüba amümüwa tsü ihsa yang ronungnung hütsüekonü khütang müza mükinü linung khütang tsada linung nü konü ihsa te yonyüre. Tunüo khülang yochoro sü hila khode Samuel-nü hiba Saul yangthsabanü David tsü müpsehnung yangchile. Amünyi sü Saul yangthsabanü yocho münyi konü khode Samuel-nü yuchicho hütsütade Samuel khütang lungrichoe konü yore. Tsingrangba-nü Samuel te chodade Samuel tsü lungrichoe konü yore. Tade Samuel-nü David Saul yangthsaba te tu yocho khülang hila khode ihsanü akhudiba Samuel akhi 15 arüh 22, 23 la ihsa atümung lila ihnü ta khire. Samuel-nü yocho, Abüdongba-nü khüiba müruro. Yocho nyiba mahkhang amübü ko kang mübüo. San atsauba kang mübü mübünung tenü yocho nyiba tsü atsauba. Abi nyümba tsü azi amung nguchicho münyi kyo lile. Ko hungzicho tsü kyo thri mübücho münyi kyo lile. Nünü abi yuzeng tsungliko, tsunglicho kyo abinü nü yangthsaba tsunglinung. Nü yangthsaba thsasohnung tsungliko konü akhudiba Samuel akhi 15, 23, 22, 23 la khütang tsitsanü yonü lile. Samuel-nü hütsüro tsü Saul yangthsaba te nünü Tsingrangba yocho münyicho khunü, Tsingrangba-nü yoba langla mütsicho khunü, abinü throchehba Samuel tsü, Saul yangthsaba tsü, Tsingrangba dunü throchehchoe dange tsü, abinü Tsingrangba thalaba la mütsicho khunü, Samuel-nü Saul te yoba tsü, nünü Tsingrangba khyang kang mübü jücho adiuwa, o nü yocho nyiba tsü adiuo konü yoche. Tade Samuel-nü mütozah yoba tsü, chingi langtinü Tsingrangba-nü nü tronungba tsungliko ko konü yochoba ihsanü ngure. Hütsüekonü amüi yutsirü tsüti ihsa te chingi lang mütozah ihsanü müyurütinü hiri dikehrü dikehlarüti nyümnungba, hiri dikehrü dikehlarü khyang thrüze thsanungba, shutsa la anüla ihsanü thrüze thsanungba tsü ihsa yo nohlüm adiubae konü ihsanü hütsülanü akhudiba lanü nyichehnung. Anyüula mütozah ihsa dikehrü dikehlarüti te hi yonyüre. Hila khode Samuel-nü Saul yangthsaba te yocho, nü wüng konü hütsüta, Tsingrangba-nü thongucho rosü, Assyria, Amalekrü nyümnü khütang, konü arüh kohro tu tsüta khyünü, kohro alih kangti, amünyi nyitsarü, athrerü, khingkurü, azarü, apüm kyüse konü ronü, konü Samuel-nü hütsüro tsü Tsingrangba rü choyo konü Saul yangthsaba müthehche. Tange sü, Saul-nü wükonü, Tsingrangba-nü yocho nyümkeh jücho rosü abinü münguchi. Abinü kyüseko, nguchiko, tange sü, arüh kohro atsauba tsüla, Tsingrangba khyang jünung-e konü, arüh yo honda ribi atsauba, kanglungrü atsauba tsüla, abinü Tsingrangba khyang trap mübünung-e konü, lümkonü hirocheko. Tange, Tsingrangba-nü hütsüba kohro atsau tsü, honda ribi tsü, san atsauba, misüpung atsauba tsü, mükhyüchochoeko. Ha Tsingrangba-nü Saul te yoba tsü, nü hiri kohro te, hiri kohro, Tsingrangba khyang mübüba tenü la, mübünung tenü la, yocho nyiba tsü atsauba thsako konü yocho te müchang. Chingi lang ihsa dikehrü dikehlarütinü tsü, khüta shi yocho nyinü, Tsingrangba-nü thongucho la, Tsingrangba-nü nyümkeh jücho nguchicho la, nünü khüta shi nguchi yaro, nünü müdhenü lile, hütsüekonü, hütsüla ihsa lümchehchoro tsü, ije throchehba tsü, hütsüro tsü zichüro mülümchehsohnung tsü, yocho nyinü tikehnungba yo, anguchinung tsü tsü lile ko. Müyurüti adrong, Sangtamrü nührü langnürüti, Sangtamrü dikehrü dikehlarüti, amünyi tsü khacheh throrü khangde, Sangtamrüti, alirü ailümrüti, amüdherü ko mümüdherüti, amünyi tsü ato mürüti apüm zenü, dangkhidangnang la nührü khyang shüze thsalenung. Alih akangrünü, kuthsi lanü, lümlong lirünü, lümlongnü, nyükhe lirünü, nyükhenü, nührü khyang shüze thsalenung. Nührü ta tsiminü, nührü ta künyang kashinü, nührü hütsüro sü hung ta zinü, konü, ihsa langnürüti te, ihsa müyurüti, müyurünü, hütsüta ihrü müyurüti nü ta yonyüre. Amünyi tsü ihsa dikehrü dikehlarüti te, nührü mütsa konü yorüba mah, ta nyi tsü, nührü khanglang king müyurüti, khüta nührü chahnü alongti amüla lilenung nü, hütsüekonü, nührünü, chingi dashi khüta rangchonü, chingi dashi khüta akoh ngunü dikehroro, hütsü kyonü bekhulang tsü akoh ngunung, mükapnü konü yonyürüba du lile. Alaa tsü, hila, dikehrü dikehlarü sü ko yola. Chingzati la dikehrü la, kang münga, kang thünye, kang thüre dikeh konü tsinung ko. Thünye sü, amüsa la kha khüta jünü liba hila, full time dikehrüti, theology khirüti, nühnü khüta shi Tsingrangbarü nengdang pathsa throcheh konü yoparo. Ihsanü mükhide, ihnü chungcheh ko ning ihnü iwünung. Süsü müro nge tsü ila iwünung. Ibe kulang khala i khalang limih konü. Azong la thsanye, anga la thsanye. Aikya la thsanye, amüla la thsanye, ihnü wünung e konü. Nühnü ihnü chungcheh chom arüdo. Hütsüekonü, ijünü chungchehba tsü mülümkehro, lümkehro. Hütsü ihsa te, ihsa la tsü full time dikehrüti, pulpit ministry rüti te tsü yonyüre. Chenge la, nü shutsa la, hütsüro sü, azikyah part khüdula dikehrü khüdu thsanung ko leko. Chenge lanü, chingza khüdula dikehrü thsanung ko leko. Chenge lanü, ordained ministry müthsaba linung ko leko. License, pastoral license nü münguba tsü linung ko leko. Shutsa la, thünye, ihsa, dikehrü dikehlarüti te yonyüba tsü. Shutsa la nü ordain müthsanye. Shutsa la nü license müba. Nyitsarü khüdu tsü müthsanye. Anü la license ngunung thsata leko. Anü la Tsingrangba te, ih anü la ordain thsajang konü khakhu tsü jünü dikehnung thsata le. Amünyi tsü ih anü la license. Tsingrangbarü yo anü license, anü ordination tsü chingba dikeh khalang. Ihsa shutsa la, nü tsünü nguba aneng atsa tsü müngunye, nü tsünü münguba aneng atsa tsü biba. Nyümong khüdu, Jisu Khrista nyi biurode. Ihnü throcheh yobaba, korodi tsü hiye, nyitsarüti tsü hiye, konü yode. Nü ih tsü, anang nang nü minü, nü minü ihnü throcheh chomado, konü yoba, yutsirüti yola, dikehrüti yola, zinung tsü, ihsa, dikehrüti, dikehlarüti te, alaa tsü full time rüti te, hütsü thsachire. Ihsa dikeh bekhyah ihsa nguchi atsa tsü khode tsü müngunung ko. Ihsa dikeh bekhyah ihsa mürang mürang suro du linung. Amünyi tsü lungri suro du linung ko. Thünye tsü hütsü tsü Tsingrangba khyang khakhu tsü jüba. Hütsüta David nü khüta abi azarü ya Saul yangthsabanü abi müpsehnung yangchinge. Abinü Tsingrangbanü abi throchehcheh konü. Tsingrangbarü khyanglanü abinü Saul yangthsaba khyang jingring jüchonü. Hütsü kyo ihsanü tsü Tsingrangba khyanglanü, ihsa rorü khyang alaa jingring jünü, ihsa ichibarü khyang alaa khakhu tsü jünü, ichire rorü lileba mah ko. Thünye amünyi, amünyi khyang mükohchehsoh konü, alaa suzenü rezenü dikehnungba, ihsa müyurüti te, tsingdhing, ihsa dikehrüti te, dikehlarüti te, yonyüre. Ta chunginü tsingkhang nyübong amüla rode. Atazita Dimapur la flood chunginü anyüh aroma yapde anyüh anyüh kuting dichoba nguko. Kha ihsa USA la arüh aroma anyüh zela khütang shajaba anyüh anyüh la tsuzarü mii müngunü flood nü mülümchoba ihsanü nguko. Hütsü kyo ihsa akang la, ihsa yutsirüti, dikehrü dikehlarüti du mah, ihsa yutsirüti, chunginü kih mülüm rode, chunginü Jisu Khrista nyübü limih yang ihsa atsiba rode, ihsa athrocheh yola müzehkhang. Ihsanü hitoi nyali Tsingrangbarü nengdang nguchiba hi tsü amii mühle ko. Nyümode IEF rü ashibülung la bade. Pastor Imdonü yoba tsü, limih la nünü, Tsingrangbarü yanglih nengdang nohlüm kherü atsa nü. Tsingrangbarü yanglih nengdang dikehrü atsa tsü nü. Müyurünü künyangba, müyurünü mükhyaba kang tsü nü. Thünye, achangka nyümong. Tsingrangbarü ningnang lila, abi yo register la, abi yo akang kakat la, wakha la, ije ning trayonü mülikhala, ije palamba, ijenü jüba, ijenü nguchiba tsü, amii müli kangnung ko, konü yode, khütang lasih thsanü lümche. Hütsüekonung müyurüti, dikehrü dikehlarüti, ihsanü khütang akang bekhyah atümung kha khüdu jünü dikehnü roba. Tsingrangbarü yanglih nengdang, nguchi atsa khütang nguchiba, kuthsi atsanü khütang troba, amünyi nyükhi khütangnü troba, lümlong atsa chidaba, ije banyela, Tsingrangbarü yanglih la, trayonü mülikhala. Abi akang kakat la trayonü mülikhala, tu amii müleko. Hütsüekonung amüi yutsirü atsati. Chingilang hiba, Tsingrangbanü patsa throchehba lile. Yang yunü la, chikekonü, khang, abinü throchehba la, hiri reverend ti du mah, khacheh throrüti du mah ko, hiri dikehrü dikehlarüti du mah ko, tangesü, abinü throcheh yoba la, nü ihsa khüdu zehnung tsü, ihsa atümungnü, shuta la, nohlüm atsauba khyüchoro tsü, anü la minü nohlüm khyürü atsa khüdu thsaba, nyümong khüdu künyangre konü yoba, dikehrü dikehlarü yola, müyurü ihsa tsü khüdu khüdu thsanung nü konü, ihsa te tsü sü chomüchire, achangka tsü, hila kunuti akhizarüti khütoi ronü liro, nührü te tsü tu cho yonyere, Tsingrangbanü, nü khyang minü, nü yo nohlüm minü, patsa throcheh yoba chülenung, mükyakonü, mükhekonü, Tsingrangba chah thingkekonü, I khyang yoba chaba hütsüte ihnü khyünung ko konü, ala Tsingrangba müdhenü, taurü yocho nyinü, nü akhiba tu liro, nü khaiba langla tsürünü ala khakutsü chonü, mükapnü dikehkhang, nyümong khüdunü khang patsa throchehnü, yoba chaba la tsü, nü minü zehnung ko hütsüekonü, kya kheba mümüdhekonü ala mükapnü konü yonyere. Atsiba la, post hiba thanyangba müyala, 23000 milang apply thsako. Hütsüla ihsa Sangtamrüti khütoi zerü ihsanü müyoche. Tangi, kamatio, Tsingrangbanü, nü nohlüm minü yoba chüle. Hila mütsangi, hila khüdu lilenung. Shuta zanü, ala mükapnü, ala mükap khinü, ala mükap Tsingrangba te dangkhidangnangnü, takhang. Tsingrangbanü yoba chaba, serial number, bekhyah nyümong kang tsü rochide, nünü mükhenung-e, amükangnü hironü khyang chanung ko, hütsüekonü, nünü lungtiba tsü, shuta zakonü, ala du lungtinü, mükapnü bekhutsinü konü, arorüh kunurüti te tsü hitu chomüchire, Tsingrangbanü, hütsüta, nührünü khenyecho sü, nührü te müchomüchinge sü, nührünü tu nyichicho, hiba nyichoba lanü ala Tsingrangbanü müwajüng konü, hiba yunü ko ihsa te chomüchire, Tsingrangbanü ihsa lithro ala müwajüng, müsa.